Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon, pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso den sintonia i pa bosnan famianan. Awe Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Awe programa number 139, awe dia 8 di juli 2021. Nos ta mira riba e pantaya ku nos ta full equipped awe. Pero nos a kuminsá manera tur siman ku e introdukshon. Kaminda nos a kuminsá ku e sinku preguntanan. E sinku preguntanan ku nos por hasi uso di nan den kua situashon ku nos ta, unda unda ku nos ta, pa nos por sali for i haña e solushonnan ku nos ta buskando. I e sinku preguntanan ta, Ken mi ta? For di unda? Òf laga mi kuminsá ku nos. Ken nos ta? Pasobra esei pasobra bo tin ku kontest'el pa bo mes tambe, no? Ken nos ta? For di unda nos a bini? Dikon òf pakiko nos ta aki? Kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai? Pues sinku pregunta ku nos por hasi uso di nan pa nos sa unda nos ta bai, pero nos mester sa for di unda nos a bini i ta ken nos ta. Pues ta ken nos ta, for di unda nos a bini, pakiko i dikon nos ta aki, kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai. Esei ta sinku preguntanan. I e dichonan, naturalmente, nos ta bini ku nan tur siman tambe pasobra e ta enserá e kambio ku nos mester yega n'e. E kambio berdadero nos ta propagando, nos ta promoviendo. Nos sa ku e por ta un kaminda largu, pero si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé pa hasi, nos lo yega. I e dichonan ta manera nos tin tur siman ta usa, Ojalá, ojalá mare nos por a uni forsa. Mare nos por a uni forsa, ki dushi, ki bon nos prosperidat, nos bienestar i nos bibamentu huntu lo ta. Pues, e union ku ta hasi forsa, esei ta loke nos mester. Uniendo forsa nos lo por para tur kos ku bin nos den nos direkshon. I pa ku e union aki nos mester di nos edukashon tambe. Edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. Edukashon. Anto edukashon ta enserá e loke nos a siña na kas, e enseñansa ku nos ta haña, e informashonnan ku nos mester buska i pa nos tin, pa nos no papia pa loko, pa nos no pensa pa loko, pero pa nos sa den kua direkshon nos tin ku kana. Pues edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. I pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. Kambiando nos forma di biba ta ora nos kambia nos forma di pensa. Si nos ta pensando asana aworakí, nos por pensa den otro forma pa nos por tin mas pensamentu, pa nos por tin un gama di di kosnan, informashon ku nos por skohe esun bon for di dje. I ora nos kambia nos forma di wak kos, e kosnan òf e forma di e kosnan ku nos ta wak ta kambia. Manera tur siman nos ta trese dilanti trobe pa abo mes prueba e kosnan ei. Ora nos kambia nos forma di wak kos, e forma di e kosnan ku nos ta wak ta kambia. Chèk! Anto naturalmente bida no ta kambia sin mas. E ta kambia òf e ta bira mihó solamente dor di kambio. I kambio di nos mente, kambio di nos mentalidat, kambio di nos forma di pensa. Anto ora nos ta mira kon nos lo por bai dilanti. Pasobra nos ta pensando den un balanse, nos ta nos ta nos ta pensando ekilibrá, pa en bèrdat nos por pone tur kos den balansa pa nos por saka esun mihó, esun bon pa nos por kana riba dje. I nada no ta kambia si nos no kambia nos forma di pensa. I un pueblo eduká, un pueblo informá, un pueblo habrí pa kambio ta e forma mas sigur pa promové e direkshon ku nos ta bai òf ku nos ke yega. Nos lo bai un tiki mas purá pasobra nos tin un ora so i nos tin nos nos bishitantenan tambe aki pa hiba palabra. I Ora nos wak tur e kosnan aki, nos ta bira no por imponé, no por imponé ningun doktrina, ningun sistema, nada riba ningun pais for di afó, pasobra kada pais mester buska su mes direkshon. Pues, niun otro pais djafó no por bin bisa nos aki kiko nos tin ku hasi. Nos mes mester buska e direkshon pa nos por bai. Nos por buska en bèrdat, nos por buska konseho, sugerensia, sí, informashon, sí, nos mester di otro, sí, pero nos mester tin un vishon, nos mester tin nos bista riba kiko nos ke yega, ke logra i nos tin ku focus i sigui riba e kaminda ei. I manera ora nos bisa no por imponé, anto ei nos mester ta bon eduká. I si nos pais no ta sigurá nos òf no ta garantisá nos un bon edukashon, bon salubridat, bon hustisia igual pa un i tur, nos komo pueblo tin e derecho, e deber i asta obligashon pa lanta riba kontra di e kosnan ku ta tumando ku ta bayendo malu, pa en bèrdat nos korigí nan, pa en bèrdat nos pone nan riba e rails korekto pa nos por kana riba dje. Pero ta a base di un bon edukashon, bon informashon, di tur do di tur banda i nos mester ta habrí pa e kambio pa logra e kosnan aki. Anto, si nos lanta riba pasobra nos ta lanta kontra di e kosnan malu pa nos korigí nan i si nos lanta riba No tin ningun grupo, niun pais, niun nashon, nada no por stroba e lantamentu aki. Pasobra lo nos ta uní, anto huntu nos lo por para tur atake ku bin riba nos. Manera ta poné pará, manera ta poné skibí. Niun arma formá kontra nos lo no progresá, pasobra nos lo ta uní. E union ei nos mester, e amor bou di otro nos pa ku otro nos mester pa en bèrdat nos forma e barera ku nada no por yega serka nos, pasobra nos tin e guereronan, nos tin e ehersisio, e e e no ehersisio, e ehersito pa en bèrdat wanta tur kos ku ta bin riba nos den nos direkshon. I un pueblo ora e reakshoná nos lo ta duru pará si nos ta uní i si nos tin amor pa otro. I progreso bienestar Ta imposibel sin kambio. I esnan ku no por hasi e kambionan aki òf ku no por kambia nan mente, ku no por kambia nan mentalidat òf nan forma di pensa, nunka hamas lo por no por hasi nada pa yega na ningun kambio. I t'esei nos ta bogando p'e, pa nos por ta bon informá, bon eduká, pa nos por uni forsa, anto pa nos hasi e kambionan. Pa nos por logra e kambio berdadero, e kambionan ku nos mester den nos pais. I ora nos papia riba e kambionan aki, nos ta bisa tur e kambionan aki ta posibel solamente si nos ke, solamente si nos ta dispuesto, solamente si nos ta komprometé nos mes pa hasi e kosnan aki for the better, pa mihó. Anto e ora ei nos lo logra e loke nos ta buskando. Anto ora nos hasi e kosnan aki, di antemano nos por bisa tur kos ta posibel. Nos por tur kos i nada ta imposibel. Pues, tur kos ta posibel, nos por tur kos, òf tur kos nos por, tambe bo kon ku bo ke bis'el, i nada ta imposibel. Anto ora nos ta bisa, ora nos usa e kosnan aki, manera den Skritura ta pone, den nòmber di Kristu Hesus. Pasobra e a bai. Anto el a laga pa nos, òf el a manda pa nos, e Spiritu Santu. E Spiritu Santu ku mester ta den kada un di nos. Pafó nos por ta diferente, di koló, di rasa, whatever, you name it, pero paden nos mester ta igual. Paden nos mester ta meskos. E amor ku nos mester tin den nos pa nos por pasa over pa otro. E union ku nos mester forma, forha, pa en bèrdat nos por biba den felisidat ku otro. Anto yori nos ta logra e kosnan aki. Anto e Spiritu Santu ku ta den nos ta pone ku nos lo haña e amor, nos lo haña e pas i e hustisia lo bin outomátikamente pasobra nos sa ta ken nos ta i nos sa ta ken nos próhimo ta. Anto yori e amor ku nos tin den nos ta pone ku nos ta haña e pas den nos, anto ora nos lo tin e hustisia igual pa un i tur, kaminda nos tur sa ku nos tur ta igual i nos niun no ta mas ku e otro òf ménos ku e otro. Esei ta introdukshon kòrtiku i awe nos ta na Delta atrobe, tres bia ocho sero dos sero sero. I simultaneamente ku mi mi telefon ku ta sinku 27 83 56. Simultaneamente nos ta riba Facebook i nos página di Facebook ta Huug Lopez na Palabra pa Nobo Generashon i nos email adrès ta nobogenerashon@gmail.com. Esei nos ta mira tambe riba e pantaya ku ta koriendo abou tur e numbernan, tur e informashonnan ku ta importante pa abo tambe. Gilbert Espacia, bon nochi, danki pa bo pa bo sintonia. Herman Goilo, tambe danki pa bosnan sintonia i ku e pas di Señor keda ku bosnan. Promé ku nos yega na e tópiko, e saludosnan. Awe. Indra Lopez ku ta mi yu a hasi aña. Un pabien pa Indra ku hopi aña mas di bida ku bendishon di Señor. Mayan tin Bernadette van Heel, un amiga fiel di nos ku tur ora bai tei huntu ku nos tambe ora e ta na Kòrsou i e ta hasi aña mayan. I djasabra un ku semper ta ku nos tambe ta Vernice Felida. Ke men Indra awe, mayan Bernadette i djasabra Vernice. Pabien pa tur e tresnan aki, awe, mayan i otro mayan, i ku e forsa di e bendishon di Señor i e pas di Señor keda ku kada un di boso. Wewe Koos, bonochi, danki pa bo sintonia tambe. Mi tin ku konta mi mi mester papi'el pasobra maske e tempu ta bai mi a haña un yamada djamars meinta pa mi yega na Prins Bernhard School. Pasobra ora mi a yega einan mi a enkontrá ku tur e maestronan, esunnan ku ta tei antes, esun huntu ku mi, esunnan ku tei tambe awor aki pasobra un. Señora, awor aki mi tin ku yam'el señora, ku ta un eks alumno di skol a bin bishitá i a bin yama danki na e maestronan ku a pasa serka ku el a pasa bou di nan mannan. El a bin yama nan danki pa e esfuerso ku a hasi pa kuné. E mes ta un mama kasá awor aki ku yu, pero el a sigui su skol i el a kaba ku su vsbo kuater. I el a bin yama danki na su maestronan. Anto einan nos ta bisa trobe, si bo duna e mucha e muchanan amor ku atenshon, keda duna nan e rèspèt ku nan tambe mester, meskos ku abo ta eksigí rèspèt di nan, abo tambe mester respetá e muchanan i ta huntu ku nan den envolvimiento ku nan. Anto wak nan desaroyo, yuda nan ku nan desaroyo, nan lo bira e hóbennan òf e hendenan hopi íntegro, hopi bon den nos komunidat. Pero nos tin ku hasi e trabou komo debe ser. Di manera ta skibí, si bo duna e mucha un bon edukashon for di chikitu, Dia ku e bira grandi e no ta lubidá e edukashon ku el a haña. I ta esei nos tin ku sali for di dje. Un bon edukashon ta e base. I e bon edukashon ta salí for di amor i union ku nos ta propagando ya pa tres aña kaba den e programa aki. Nos tópiko pa awe nochi. Ah, mi tin ku yama ta Judrienne Yanga ku a bini bin yama danki i e a splika un par di kos ku e a pasa den na Prins Bernhard School ku ainda a sigui ku e vishon ku nos ta tin for di un komienso i a duna kada un mucha e oportunidat pasobra nos tabata bisa Tur mucha tin derecho pa haña edukashon i enseñansa i nos na Prins Bernhard School a sòru pa e kosnan ei. I semper mi lema tabata, meskos ku bo ta trata bo muchanan na kas, trata e muchanan ku ta bin seka bo den bo klas meskos. Anto nos ta bai, nos ta traha riba e hóbennan pa yega e nobo generashon ku nos ta papiando riba dje. Nos tópiko pa awe, Kaminda pa libertat. Anto aki nos tin Hubert Cristina i Disrael Orfelin ku ta miembronan di direktiva di e fundashon ku a lanta pa buska libertat pa nos pueblo. Pero nos ta bin bek riba esaki despues di e break, pues awe nos tin Caminda pa Libertad y nan lo haña e oportunidad pa trece nan puntonan dilanti cu ta igualito cu esun cu ami tambe ta propagando tur siman. Pues despues di e break nos ta bini bek ku e tópiko. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki Grafa. Awe nos ta papia riba e kaminda pa libertat. Nos ta papia tur siman riba amor i union ku nos mester tin pa nos por logra e libertat i e kambio berdadero ku nos mester. I pa bo logra, si bo ke yega kaminda bo ke bai, bo mester tin un vishon. I huntu ku e vishon bo mester tin un mishon. Anto e mishon ta enserá e plan ku bo mester traha. I nos ta ripará aki na Kòrsou ku nos no ta traha ku plan. Pero ora nos traha kas, sí nos mester di un plan. Pues unda ku nos ta, kiko ku nos hasi, nos mester di un plan. Nos mester tin e vishon promé, kiko nos ke logra. Anto e mishon ta e plannan ku nos mester desaroyá pa en bèrdat nos por logra e vishon, e meta ku nos tin nos dilanti. Anto amor, union mester ta e base. Si nos tin amor i union komo base, Nos lo logra. Mi ke bisa hopi kos, mi no ke bisa mayoria kos, mi ke bisa tur kos. I awe nos tin nos amigu Hubert Cristina ku ta presidente di e fundashon Kòrsou na kaminda pa libertat. Komo di? Kòrsou na kaminda. Si, si, Kòrsou na kaminda pa libertat, sigur. Mi no a lubid'é, pero dor dor ku mi a usa komo tópiko kaminda pa libertat, mi no usa e Kòrsou. Pero Kòrsou, nos mester di e kaminda pa libertat. A base di e vishon ku e hendenan ke a trese i huntu kuné, òf Hubert Cristina ta esun ku ta papia mas tantu riba historia kon a yega na e fundashon i Disrael Orphelin ta e vicepresidente, no? Vicepresidente di e fundashon aki ku ta mas dokumentá, mas riba lei, riba e artíkulonan i kon nos tin, kiko nos tin ku hasi. I awe nos bai papia un tiki riba historia, nos bai papia riba e leinan un tiki, no hopi, pero mi kuendi pa en bèrdat mustra e direkshon ku nos ta bai. I si nos no kaba awe, nos tin otro siman tambe, si ta, si ta, si bosnan Tin e tempu. ta, si, Ta si bosnan ta disponibel. liber, si bosnan, anto òf un otro, pero e programa aki ta na bosnan pa bosnan tambe i anytime ku bosnan ke yega aki, bosnan ta wèlkòm. I nos ta sigui den kombersashon. Djabièrnè ta tin e desfelo dia dos di dia dos di yüli, dia di bandera, ta tin e desfelo di e billboard kaminda a mustra e billboard i a tene algun speech pa mustra e direkshon ku e fundashon aki ke bai. I nos tabata presente i einan tambe nos ta topa ku Bryson, señor Bryson ku ta na Sint Maarten, el a bisa mi ku si e haña e oportunidat lo e lo e dal un call in tambe, pero mi no haña e oportunidat pa yam'el òf pa manda bis'el ku kòrda e por e por yama anytime. Nos ta habri nos lo por habri e e liña pa en berdad e por tambe por a drenta. Pero esei no ta esei no ta nada. Nos a konosé nan tur tres, nos a konosé Hubert Cristina mas tantu tempu kaba i nos ta tin e kombersashon i nos ta tin hopi kombersashon ameno. Pero awe ami no ke papia. Tur siman mi ta papia. Awe mi ke duna bosnan e honor pa bosnan presentá e pensamentunan i nos por interaktá den e parti aki. E no ta bira un entrevista manera normal, kaminda awe nos ta haña e oportunidat di papia. Kòrda si nos tin un ora, pero òf ne, pa nos por hasi e kosnan aki. Ami ta duna e señal ora nos tin ku stòp. Na papia, nos a papia djamars tambe riba aliado, pero mi a bisa ku ami no ta aliado. Mi ta unifiká mi mes ku e lucha pa di Kòrsou pa kaminda pa libertat. Pasobra e union nos mester. Aliado nos por ta huntos pero no revueltos. Ke nos por ta kanando pero nos ke otro direkshon tambe. Pero den union. Nos mester dèk otro su lomba, nos mester protehá otro, nos mester enkurashá otro, etcetera. Pues t'esei ta e loke ami ta pensa riba union ku nos mester i no solo nos sin mas aliado. Union. I si bo ta berdadero pensando den e direkshon aki, anto union ta e kaminda ku nos mester traha. Pero mi ke stòp akinan. Mi ke duna Hubert e oportunidat pa trese e historia kon el a lanta i kiko e idea ta su tras. So ku vishon nos tin ku traha i plannan nos tin ku traha pa nos por yega. Hubert Cristina dal bai anto hala un tiki mas serka nel. Dal bai so einan e. E camera ta. Ok. Bueno, em, Na promé lugá mi ke yama danki na Hug pa e invitashon ku nos por ta presente den su prestigioso programa awe nochi. I na ami ta toka e parti pa mi splika mas o ménos e historia di Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat. Ta asina aki ku aña pasá na momentu ku Covid ta kuminsá Mi a sinti preshon di Hulanda riba nos gobièrnu i riba nos pueblo, di kual e ora ei mi a disidí mi ta tuma kontakto ku mi amigu Dristrel, anto mi a bis'é, Dristrel, nos tin ku sinta pa nos por hasi algu, nos no por laga pais sigui wòrdu tormentá dor di Hulanda. E ora e di mi, ok, mi di kuné, bo konosé e meneer Bryson di di Sint Maarten? E di ku mi, si, mi tin su number di telefòn. Mi di n'e na mi su number di telefòn. Anto mi a yama Bryson, mi di ku Bryson, Ilustre hermano mio, kon ta ku bo? E di ku despues di dianan el a bin yega bisa nos ku e kos ei, e palabra, e forma ku mi a kumind'é a grap'é, mi a kohe prezu. Pero asina ku mi no tabata konosé, nunka e no mira mi ni mi mir'é, pero esei ta mi forma. Pero en todo kaso e ora ei mi a bisa tene aki, nos tin ku hasi algu pasobra nos islanan ta wòrdu bo por bisa maltratá dor di e gobièrnu hulandes, anto nos tin ku hasi algu. E di ku mi tende por, pero mi ke pa bo sa ku na Kòrsou Mi tin un gran amigu ku tur kos ku mi sa e tambe sa, anto mi ta rekomendá bo bai serka dje. Su number di telefòn ta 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 ta, su nòmber ta Julian Rolox. Di mi ok thank you, mi a tuma telefòn mi a yama Julian Rolox, un kabayero serio, honesto, nèchi. Manera ami ta gusta anda ku tipo di hendenan asina. E ora ei Julien traha un afsprak kuné, mas traha un afsprak ku Israel, nos a bai sinta, mi ta kòrda, nos a bai sinta paden na Greenhouse Santa Maria, ora Julien a yega el a keda pará pafó, e di ku nos no, mihó nos por sinta aki for na aire fresco, pasobra nèt a dia ku covid tabata kuminsando, ora nos a sinta einan anto nos a kuminsá papia. Nos a papia, trese dilanti tur lokenan ku nos islanan ruman, esta e seis islanan ta pasando den dje. I n'e momento ei nos a disidí, oke, nos ta bai uni forsa. Kada un ku su talento, su konosementu, nos ta bai sinta huntu na un mesa, nos a yama e mesa, Mesa di Hendenan di Bon Boluntat. No ta tin fundashon n'e momento ei ainda. E ora ei, esei ta ta e promé reunion, e di dos reunion, mirando ku den greenhouse tin hopi par, nos ta bisa e para parasasanan ei di politikonan ta kana bai bin ta wak nos, wak nos, wak nos, nan no ta komprondé e tres hendenan huntu kinan ta papia, nos ta bisa no, e otro reunion otro siman djamas nos ta tene na Santa Maria. Nos ta bai serka un minero ku a kaba di abri un lugá nobo en un snack i nan nos ta bisa nos ke un mesa largu pasobra nos a sinta kinan ku hasi un reunion anto en todo kaso i e di dos reunion nos a bai sinti nan esun promé na Green House tabata tres hende Disrael, Julian Rolox, mi persona e di dos reunion na Santa Maria tabata tin ocho hende na mesa sintá. Cual hendenan tur ta hendenan cu nos a invita pasobra nos nan ta kere mescos cu nos, nan tambe tin nan curason tambe ta bati pa Corsou, anto ora nos a tene nos reunion eynana. Pero na mes nan tabata sinta señora Jani Betorina kende a bisa nos pero akinan no ta e lugar mas ideal pasobra hende ta cana sa cumpra cos nos a sinta einan nan ta tende ki nos ta papia tin un buurtcentrum na Seri Papaya einan nan caminda cu mi por facilita cu nos por reuni einan nos di masha bon mes. Den e momento ei nos a disidí ku e siguiente reunion ta bai tuma lugá na e buurtcentrum ei i asina nos a kuminsá reuní na buurtcentrum Seru Papaya. Nos a reuní, reuní, reuní tur siman djamars i nan papia tokante di problemanan di nos pais, nos pueblo, kiko nan ta pasa den dje, humiyashonnan, anto no tin hende ku hueso i lomba den e isla aki nos ya no tin hende ku por para Hulanda. Ya pa e konan ku nan ta hasi ku ta inhustisia e ora ei nos a disidí ku na luna di novèmber ku nos por sigui na mesa di bon boluntat mas pasobra nos tin ku strukturá e kos hasi un kos serio. Anto na e momento ei nos a bisa ban lanta un fundashon pero nos a bai chèk preis di notario e ta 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 na un e ta un preis ku nos na e momento por a pag'é anto nos a bini ku e Julian Rolox a bini ku e idea genial el a bisa nos. Yu Kòrsou ta gusta kome. Ban bende kuminda pa nos por rekordá fondo. Anto n'e momento nan nos di oke, nos bai organisá djasabra dia binti di di desèmber nos a organisá un benta di kuminda. Sòri, desèmber no, novèmber. Nos a organisá un benta di kuminda, anto einan nos a rekordá un kantidat di sèn, anto ta tin un persona boluntariamente a sponsor nos un kantidat di sèn ku nos por a logra bai notario, anto e nannan dia dieseis di mars 2021 a lanta Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat. Mi ta kere ku e nòmber mes ta papia pa su mes, tur hende ku komprondé E profundidat di e palabra Kòrsou na kaminda pa libertat pasobra awosi ta basta. Ya, men esei ta e historia di nos fundashon, nos fe dia ku nos a lanta te dia djawe manera bo san tur por a tuma nota, ta tur siman nos ta den prensa, tur siman nos tin un aktividat, nos ta un fundashon dinámiko i progresivo, nos no ta spar, nos no ta drumi ni dia ni anochi, konstantemente nos ta bezig. Ku e meta pa Kòrsou por bira un pais soberano ku kaminda e mes por disidí ki direkshon e ta bai, Su gobernashon por disidí pa su mes, anto e asuntu di Hulanda tin ku mete den nos asuntunan interno di gobernashon. Anto un dado momento ku bista, nos ta bisa, ku bista riba rikesanan ku nos tin ku nos mes no ta para ketu na dje, ku ta e rikesanan tangibel i intangibel di nos pueblonan di kual nos fundashon ta mira kaba ku tin e posibilidat grandi ku si Hulanda rekolonisá nos, nos no ta bai disfrutá di nan, anto nos tin un pueblo ku ta pasando den miseria i pobresa pa añosnan, dia den dia afó. Nos a tende na radio ku na talk shownan e mama un ta tin mori ku e kèps pa e mucha bai skol, e mucha keda e konai tin ku kaba den e pais aki. Tur hende ta tin derecho di un bida digno aki nan na Kòrsou. I nos ora nos ta papia na Kòrsou nos ta papiando di tur e seis islanan ruman e. Tur e seis islanan ruman tin e derecho di un bida digno. Bueno, en todo caso, pa mi no hasi historia largu, mi tin Disrael tambe banda mi aki ku tambe ta kima pa e pashon ku nos tin pa sali pa nos pueblo por tin un bida digno, e tambe tin ku himba palabra. P'esei, n'e momentonan mi ta kere ku e historia di nos fundashon mi ta bon kla, tur hende por a komprondé. Ku nos fundashon t'ei pa derecho di pueblo di Kòrsou. Sí, promé ku Israel haña e chèns, mi tin ku bisa, nada no sosodé por nada. I nos ta den e bon kaminda, pasobra e loke bo ta papiando tambe ta mesun direkshon nos tambe ta papia den programa. I mi tin ku bisa, papiando riba historia, Den añanan 2015, sí, 2015, 2016, nos ta tin un grupo di tres ku ta defunto Edsel Lourens, Anthony Valerius, pastor, i mi mes persona, ku tambe a purba di traha riba un chapter pa bai Nashonnan Uní. Asta nos tabata pa bai New York pa presentá na na Nashonnan Uní, pero aki Hulanda a kòrta nos den tòn. Nos ta tin aliado na Venezuela. Ken Venezuela su chapter lo a yuda yuda nos pa nos por yega tambe na New York. Pero Hulanda. a kòrta sin miserikòrdia i no a duna nos e oportunidat, pasobra nos lo a bini, meskos ku bo a bisa awor ei, nos tambe lo a bini ku e puntonan pa mustra ku Hulanda no mag kolonisá nos mas. Hulanda no ta doño di nos, nos ta nos mes doño. Nos por haña yudansa, pero nos mes mester deliñá nos direkshon. Pero, pero nos, no, no, nos sa algo ku abo no tabata sa. Mi ten. Nos sa algo ku abo no tabata sa. Dal bai, dal bai, dal bai. Ta asina aki, um, e, e loke ku nos sa ku abo no tabata sa, yama e amienda di Uruguay. Okay. E amienda di Uruguay ta asina aki, ku na prome ku mi um, kos bonochi tur e oyentenan sí mester duna respect nan tambe sino ke ku um, na 1955 den e resolushon ku Nashonnan Uní a husga statut e representante e tempu ei di Uruguay el a inkluí den e resolushon anto e meneer exactamente señor Enrique Rodriguez Fabregat el a hinka den e resolushon ei un amienda ku manera e ta splika pa si den futuro Antias òf Surnam, e tempu Antias i Surnam tin e nesesidat pa aserká Nashonnan Uní riba problemanan konstitushonal, riba statüt, nan por hasié libremente. Entonces el a duna nos un vrijbrief, karta pa porta abrí, pa nos mes por yega Nashon Uní sin intervenshon di niun hende. Si bo tabatin esei, si bo ta si bo tabatin e konosementu ei, e tempu ei, bo por ta abrí pa bo. Pero nunka ta yega lat. No, mi sa. E tempu ta yega tur bia. Anto tin otro kos tambe pa bo i bo oyentenan tambe sa. Kada siudadano, kada siudadano por aserka Nashonnan Uní. Dikon? Pasobra Nashonnan Uní ta rekonosé e derecho di petishon komo un derecho humano fundamental. Ta p'esei nunka Hulanda no por bisa bo bon por yega. Sa bo derecho, anto bo ta dònder òp Hulanda. Sí, sí. Bo tin rason, bo tin rason, pero E tempu ei. E tempu ei, nan a hasiel via di e organisashonnan. Sí, mi sa. Anto e nan nos Pero awor, pero awor aki bo sa. Awor aki ta mihó. Awor aki ta. Sa, bai ku bo derechonan I dja para sabra, riba. i dja sabra ba, of djabièrnè, ba trese un par di punto dilanti ku den e karta ku lo mester trese. Sí, nos asina aki nos a, nos a. Of e dos puntonan Sí, ei ta sí, hopi esensial. sí, ta asina aki ku nos a manda un karta siman pasá djabièrnè, nos a manda un karta. Djaweps. Sí, djaweps, sí, nos a manda un karta Pa e komishonnan, e dos komishonnan di dekolonisashon ku tin na Nashonnan Uní. Nan tin dos komishon, un di un yama the Fourth Committee of Special Political and Decolonization Committee, anto e otro yama gewoon simplemente Decolonization Committee of C 24, so ta konsistí di 24 miembro. Esun último ta e komishon ku ta tene su mes bezig ku e paisnan ku ta riba e lista di paisnan ku ainda no ku ainda ta kolonisá, dus non self governing territories and trusts. Anto e di dos ta esun ku basikamente bo bisa e ta formulá e resolushonnan ku tin ku bai Asamblea General. Oke, nos ta manda e karta nan nan tur dos mesun preguntanan, kiko nos meta ta? Promé ku nos diferente otro organisashonnan, tantu na Kòrsou, Aruba, Boneiru, a bai Nashon Uní, te ainda semper porta será, porta será. Entonces nos a pensa un otro strategia pa nos por yega. Di ke strategia ta? Na 1955, den resolushon 945, Nashon Uní a tuma un desishon Tokante stuut un desishon tokante nos. Ok? Anto úniko kos nos ta hasi awor aki nos ta puntra nan un aklarashon riba e desishon. Kiko kiko nos a puntra nan presis? Nos a puntra nan pa loke ta trata e artíkulonan den e manif den e statuto di Nashon Uní, e chart UN Charter, esun ku ta trata dekolonisashon, basá riba e desishon ku nan a tuma, kiko ta e obligashonnan ku Hulanda a keda kuné, anto kiko e no a keda kuné. Pa nan splika nos. Nos no ke tende mas di Hulanda, nos ke tende di nan. I komo ku nan a tuma un desishon ku ta toka nos, nos tin e derecho pa eksigí di nan un aklarashon. Aunke ta 65 aña mas lat, pero nos tin e derecho pa eksigí un aklarashon na nos, nan no por ninga nos e. Esei ta e promé kos ku nos ta puntra nan. E di dos punto ku nos ta puntra nan ta ku nan mes a saka un publikashon, pasobra nos no ta parese riba e lista, for seis tres no ta parese riba e lista di paisnan ku ainda ta kolonia. Pero nan a saka un lista, 85, kaminda nan ta bisa paisnan ku tabata kolonia ku a bira independiente. Anto riba e lista ei nan a menshoná Surnam. Awor nos a bisa, si boso a menshoná Surnam riba e lista ei komo un pais ku tabata kolonia ku a bira independiente, anto nos tabata huntu ku den mesun boto ku Surnam i nos no a bira ni independiente ni un status soberano, nos a keda básicamente ku e mesun status, pasobra e kos di den Reino ta e mesun status ku bo a keda kuné. Unda nos a keda? Un fout boso a hasi, si of no? Entonces, preguntanan ku nos tin derecho di haña un kontesta riba nan. Esei ta úniko kos nos ta pidi. Anto, nos ta konvensí ku si nos haña e kontestanan aki, nos ta bai yega lokual nos ta bisa, hopi tempu a kaba, point of no return. No tin baimentu bèk. Tin ku sigui. Ora nos ta riba e kaminda, e kontesta ei bin, bo bisa e lucha di dòktor a avansá. Realmente avansá den direkshon di soberania. Djei, si nos haña si, Hulanda ainda tin ku kumpli ku obligashonnan A, B, C, D, lèterlik A, B, C, D tambe. E tin ku kumpli ku nan. E ta nifiká ora ei Nos mester bai wak, mester kuminsá konta hasi ku statüt. Keda kuné, hasi kambionan den dje, ta remplas'é pa algu otro, te ku einan nos ta bai yega. Sí, sí, korekto. Enton einan nos ke yega. I komo organisashon nos ta pone komo meta pa nos pa purba logra e yega e punto ei e aña aki. Entonces nos ta bai sinta ketu warda riba un kontesta, nos ta sigui wak kon unda nos por haña otro hende pa yuda nos, pa tambe hende pafó di Kòrsou tambe yuda nos, nos esfuersonan pa ora nos haña nos karta den man, pasobra e prome komishon, e fourth committee ta te sèptèmber e ta reanudá su trabounan. Esun otro ta bisa for antemano ku ta pais ta riba lista so e ta atendé kuné. Dus bo bisa kasi bo bisa nos no tin chèns. Dus ora ei nos ta pero nos ta keda lòbi pa wak pa konvensé nan pa nan por duna nos e kontestanan ku nos a hasi nan. Riba e riba e preguntanan ku nos a hasi nan pa nan kontestá nos. Esei ta loke e loke ku nos ke logra. Si nos hasi esei. It's new ball game, brand new ball game. Anto einan mi ke yega trobe sobra nos nos a papia dos tres programa riba e asunto aki di dekolonisashon. Pasobra mi haña awe, awe mi ainda trempan, mi haña un relato di Tweede Kamer di 2019 ku mi a manda pa bosnan. Kaminda nan e parlamentarionan a hasi pregunta na Knops. Na Knops. Anto ora bo lesa e e preguntanan i e kontestanan bo ta sinti ainda e parti kolonial ku nan ta nan ta mantené nan mes na dje. Ku nan ta doño di nos i i nos tin ku hasi loke nan ke. Anto esei Knops ta papiando riba dje katuke. Awor nos minister president a yama a yama Knops un aardige vent pasobra el a hunga futbol ku nan. Pero ami ta bisa een wolf in schaapskleren. Pasobra su idea ta fix. Su idea semper tabata pone pone Kòrsou òf Antias bou di su su dominio. Anto anto nos mester hasié. Si bo studia e historia di Hulanda ku loke ta trata e artíkulonan den e Statuto di Nashonnan Uní, loke ta trata dekolonisashon, for di for di añanan sinkuenta gobièrnu hulandes a laga sa ku e ta interpretá nan na su manera i no konforme Nashonnan Uní. I ku ta e tin kompetensia pa disidí kiko e ta hasi ku nos. Kambio Nashonnan Uní ta bisa no, aki ta trata di obligashonnan internashonal i e úniko ku tin kompetensia pa tuma desishon ta Nashonnan Uní. I ta pa e meta aki tambe nos Kuminsá na e splikashon di Nashonnan Uní i no e manipulashon, nos kontestanan manipulativo di Hulanda ku nos a bin, ku a bin ta hasi nos daño pa e último 66 añanan kaba. Bo mira? Esei ta e pa nos, nos ta mira kon un guera kontra Hulanda, no, ta un wega di ahedres nos ta hugando ku nan. Nos spera ku nos schaakmaat nan un dia Nos aki. tin ku para riba nos derechonan tambe. Sí, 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 I sí. manera ta pone para, manera ta para skibí kaminda si Hulanda no dekolonisá nos, Hulanda mester sòru pa nos. Anto si Hulanda mester sòru pa nos, no ta Hulanda mester bin bisa nos unda nos tin ku pone ijskast. No. Pero ta nos mes mester hasié. Anto, Tensei tin pará den artíkulo korekto. 73. Anto nos mester bisa Hulanda tende, Nos tin mester di e trein ku abo ke pa nos nos haña. Nos ke otro kos. Pero pa haña e otro kos ei, nos tin ku hasi un inventarisashon, registrashon den nos mes pueblo. Pero si nos no hasiel, nos no traha e plan ei, anto rei Hulanda ta kana riba djos. E ta stonewalls nos. Mi ke bai mas leu tambe. Ta asina aki. Ku nos komo Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat, nos ta vislumbrando ku Hulanda su interes ta i ta keda pa saka lo máksimo for di e seis islanan. I manera tur hende sa ta prueba pasobra a hasi a hasi pruebanan ku den nos awanan nos tin gas i nos tin petroli. E gas ku petroli ku tin den nos awanan, e fundashon aki ta para ariba ku Hulanda no ta pone niun dede riba nan, pasobra nan ta pertenesé na pueblo di Kòrsou. Ya, nan a Kue Boneiru kaba i den e awanan di Boneiru for di kosta di sùit bai nòrt kasi yega San Domingo tur e pida ei bo por bisa práktikamente na e momentunan aki ta di Hulanda. Anto e volgende stap ta nan ta bin pa Kòrsou. Anto Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat lo no permití esei. Pasobra tur rikesanan ku nos tin den nos supsuelo, e Kreador a pone nan einanan ku e meta ku e pueblonan di Kòrsou, tur e siudadanonan mester por profeter, disfrutá, biba di dje. Ta p'esei el a pone einan. Meskos ku Venezuela a hasi ku su petroli, Meskos nos tambe tin e pleno derecho pa hasié. Anto niun hende ta sali 9000 kilometer bini te akinan bin disidí riba nos riba nos rikesanan, rekursonan natural di den ku ta den nos supsuelo. Apsolutamente ku no. Si ta esei nan ta pensa ku nan ta bai hasi, Awel esei ta sosodé riba e kadaver di Fundashon Kòrsou pa Kaminda pa Libertat. E no ta sosodé pasobra nos ta para kontra di esei. Loke bo ta papiando ei, dos aña pasá mi tambe a papi'el. Ok. Mi a mustra riba e kos ei, pasobra na Groningen, dia ku e kos di gas a eksplotá, Rutte a bisa ku no wòri. Nos ta haña gas. Tres aña despues ata ata nan ta buskando e gas na Kòrsou aki, pasobra ta esei nan ta buskando. Ke nan ta nan ta buskando pa saka tur djus for di Kòrsou, meskos ku nan a hasi den e tempu di sklabitut ku Piet Hein, ku Peter Stuyvesant etsetera, nan a hasi e kos pa tuma rikesanan di nos hiba. Awor aki nos tin ku pone un par ne. Nos nos di Fundashon Kòrsou pa Kaminda pa Libertat tin un kontesta pa nan. Nan no bin purba mes. Ya, nan no bin purba mes pasobra ku loke tin den nos subsuelo ta nos ta disidí riba dje i es mas, si nos ta dispuesto, si nan ke kumpra serka nos, nan ta kumpr'el na e preis ku nos duna nan. Pasobra e ta pertenesé na nos. Ke men e kuenta di ku e hende kabes abou, ku e hende su kos bai kuné, ku e tipo di kosnan ei, ta basa ho. El a yega na un fin. Ya. Nos tambe, pueblo di Kòrsou tambe ta meresé di un bida digno. Nos siudadanonan meresé un un bida digno. Nos no por sigui mas. Nos yunan ta bai den baho mundo pa motibu di nesesidat. Bo ta mira outonan ta wòrdu di di joyride bai kuné demonio, nan ta plam'é den sinku minüt. Ya e kon ei tin ku kaba. Kada hende mester por tin un trabou kaminda nan ta traha i nan ta haña nan pan di kada dia riba mesa pa nan i nan muchanan. Ya. Bon, en todo kaso mi ke Anto ku. akinan, anto akinan nos tin ku mus, nos tin ku punta un dede sigur riba nos gobernashon. Klaro. Pasobra e arma aki ta un arma fuerte, importante ku nos por usa den e negosiashonnan ku Hulanda. Pero nos tin ku traha un plan tambe. Si nos no traha plan, anto wak kiko nos tin, kiko nos mester, kiko ta nos nesesidat, nos ta logra. Pero nos ta di akuerdo. Sí. Ke men ami ta sigui riba e parti aki den nos den e programanan aki kaminda ta mustra gobièrnu hasi bo trabou. Sí. Nos ta aliado Sí. den union. Amen. Den union pa nos por sigui pone preshon riba e partinan aki. Pasobra si pueblo a vota pa kambio, Nos tin ku sigui riba, manera di Israel a bisa, nos no mester bèk, nos mester sigui bai dilanti pa kohe loke ta di nos. Nos tin ku kohele bèk. Anto ora nos kohele bèk, en bèrdat nos por disfrutá, nos e nobo generashon lo por disfrutá i benefisiá for di e loke nos hasi. Pero ta nos tin ku hasi sí. Si nos no hasi, nos ta kai chikí. Anto nos mester tin gobièrnunan, no? Gobiernonan cu di berdad di berdad ta bay lucha pa pueblo su necesidad. Anto no buig, no dobla, para pasobra bo tin hueso di lomba no. Anto bo tin cu para pa bo pueblonan. No laga nuende bin hunga comedia bini bin hasi aardigheid ki tipo kosnan ei anto bo ta laga bo pueblo kai absolutamente ku no i nos komo fundashon ta bai vigilá e konai ku wowo di falki anto kaminda nos tin ku yega serka e pueblo splika e pueblo ku tin sierto kosnan ku no ta aseptabel esei nos lo hasié dikon nos tin un statuto mi ta rekomendá tur hende bai kamer van koophandel bai buska nos statuto pa nan mira ki statuto nos tin. Kiko e statuto ei ta outorisá e fundashon aki pa e por kumpli kuné e por hasi? Nos por negoshá ku gobièrnu di Kòrsou, nos por negoshá ku United Nation, nos por negoshá ku gobièrnu di Hulanda. Tur esakinan ta loke nos statutonan ta outorisá nos. Ke men di, seka nos no tin wega, nos sa nos derechonan i nos ta bai p'e all the way. Pasobra Pueblo di Kòrsou su tempu di pasa den miseria a pasa. El a kaba, e tin ku kaba. Awe mente mi ta drumi riba kama pensando den e preparashon di e e programa aki. Anto mi ta puntra mi mes, unda tur ekspertonan di nos ta aki na Kòrsou. Nos gobernantenan no ta huzando nan òf nan mes ta asina indoktriná du e ku e pensamentu hulandes ku nan tampoko no ta mira kiko ta nos derecho etc. Anto rei siudadanonan den e pueblo aki mester por wòrdu huzá pa. yega na e puntonan ku nos mester. Anto si bosnan, bosnan huntu ku Rolox, huntu ku Bryson tin e kosnan aki, pakiko no ta yama, hey, bini huntu, ban forma un kos huntu pa nos por dal bai. Esei a sosodé kaba. Mi ke bo sa fe prinsipio ku nos a lanta e fundashon. Nos a bisa ku nos no ta bai lucha pa Kòrsou so, nos bai lucha pa tur e seis rumannan. Anto e ora ei nos a lanta na na Aruba Fundashon Biola. Fundashon Biola ta un fundashon ku ta nos rumannan. No, entendé e direkshon ei. Loke loke mi ta papiando ta, loke mi ta papiando ta ku nos gobièrnunan mester usa nos pueblo pa yuda forma forma i trese puntonan dilanti. Pasobra si bo ta papiando voor het volk, door het volk, met het volk, anto bo ta laga volk un banda pa abo so hasi e no ta bai. Ke men mas tantu hende, mas tantu konseheronan bo tin pa bo pa bo pa yuda den e formalisashon, den e e seramentu di tur buraku ku tin. Klaro. P'esei nos mester. Komprendé? Anto nos ta bisa, si bo ta papiando i i nos den nos programa nos kere bai elekshon, pero nos no a bai, awor ke mi ta mi ta hañando sa pakiko no a bai atrobe, pero akinan nos ta mira atrobe, si nos ta papia di door het volk, met het volk, Voor het volk, anto bo tin ku bai den e volk, bo tin ku bai den pueblo, bai sa kiko ta pasando den bo pueblo, kiko ta e nesesidatnan, kiko ta e dolónan, pa en bèrdat bo por bo tin algu ku bo por para riba dje. Si bo no tine, bo ta nowhere. Anto t'esei ta e parti ku nos ta purba di trese dilanti, het kan ook anders. Awor aki ku nos ta bai bek Hulanda, anto ta bai bisa nan, manera nos amigo a yega bisa, de kogel is door de is door de kerk. Ke men e kos ei no mag sosodé. Komprendé? Pasobra si Knops si si Knops yega. Pa su elogio personal bisa, Hey, m'a hasiel, m'a hinka nan den mi saku, anto e ta nos ta kulpabel tambe pasobra nos a laga e kos di bai. Anto nos mester pone dede, mustra gobièrnu, Hey, pueblo a pone bo einan, ta representante bo ta, Anto bo tin ku bin bek pueblo, bin sa kiko ta pasando den pueblo pa abo por kambia ku nos. T'esei, anto en bèrdat manera bo ta bisa Hubert, e backbone ku nos mester. Bo sa ku niun gobiernashon fo'i 54 te awe nunka no a bisa Hulanda nee meneer, ta ya meneer, ya meneer, ya meneer ke tu bai. Pasobra ta Hulanda, e e hòmber blanku ku e wowo blou te ta dominá nos, te mester te te sa kiko nos ke, te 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 mester dominá nos i hasi ku nos manera nan ta haña ta bon. Anto nos tin ku bini na un paro na e kosnan ei. E kosnan ei, e sklabitut di pasado mester kaba. E kolonialismo di pasado mester para. Nos tin ku para riba nos mes pia. Ora bo sali for di kas di bo tata ku bo mama, bo tin ku forma bo mes hogar, tòg? Bo por bai kore tras di mamai ku papai pa mamai ku papai hinka sèn kada biaha den bo saku. Abo mes tin ku kuminsá hasiel. Anto ta mesun kos ku Kòrsou. Bo ta papiando di soberano, sí. Mester splika e pueblo tambe kiko ta soberano, kiko ta independiente, pasobra en bèrdat t'esei nos mester. Nos mester di otro, sí, nos mester di otro, pero esei no ta nifiká ku nos ta bou di esun otro. Nos ta igual. Esei ta e hustisia. Esei ta loke Nashon Unida ta bisa. I pa definishon, asina ku Statuut mester tabata adaptá na e reglanan di Nashonnan Uní. Pues tur pueblo ta igual. Pero lokual statuut no ta bisa. En todo kaso e vershon hulandes no ta bisa. Sí, e vershon hulandes no ta bisa. Den su ingles, chèk hulandes atrobe, sí e ta bisa, pero e e artíkulonan kolonial Tei ke tu bai den e statuut. Esei mester eliminá eseinan. Korekto, korekto. I manera, manera. E, e, nos a papia den auto mi ta kere djabièrnè. Sí, mi tabata papiando ku Yanchi. Sí. E statuut, manera de dokter a bisa, is geen eeuwig edict. No. Ja. Ke nos mester yega na kambionan Sí, sí. pa en bèrdat Sí. logra Sí. e loke nos ke logra. Aunke mi komprende ta Reina Wilhelmina bisa ke is niet een eeuwig edict. Mi ntende? Ta Reina Wilhelmina bis'é. Ah bon, ok. Sí, sí, sí. Bo komprende? Ami dia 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 ku nos a inougurá e billboardnan ei, ami a kompará e statuut ku un saku di batata, Sí. di kual atraves di e 66 añanan aki tin hopi batata ku a putri den dje, anto e ta inkomodo pa nos. Anto nos ta bisa a yega tempu pa nos por saka e batata putri nan. Anto kon bo ta saka nan? Bo ta saka nan dor di ku bo ta saka e alto supervishon afó, bo ta saka e rijkswetnan, bo ta saka CFT, bo ta saka tur e kosnan ku ta hasi nos bida imposibel. Korekto, Ya? korekto. Bo a bisa E públiko presente einan nos tin ku bira lomba pa statüt anto pone kara pa nos propio konstitushon. Ya, anto ta einan nos ta bai, ta einan no no tin otro way. Nos tin ku bai para riba nos pia. Hulanda tin ku perhudiká òf preokupá pa su mes aya na Europa. Nos tin ku preokupá pa nos akinan. Ja, percurá. Ah, razón, razón. Pues, pues, che, coho, CFT, IMF. Batata putri. Tur mester wòrdu saká. Korekto, mester pone. Mester pone Hulanda on hold pa nos strukturá nos mes pa nos por bin enfrentá nan. Anto ora mi ora ora papia riba enfrentá no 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 pa bringa, pero mi kende pa Respet mutuo kaminda en bèrdat nos por haña otro riba nos derechonan i nan derechonan. Anto e ora nos por sigui kana. Bo sa kaminda pa Nashonnan Uní ta unu largu. Un kaminda bo ta keda kla un dos tres. Pero e konfiansa nos tin nos nos fundashon lo hasi tur nos máksimo nos esfuerso pa nos por por lo menos haña kontestanan e aña aki. Si nos haña nan, ora ei manera ora ei nos en bèrdat kuminsá kue tur e batatanan putrí, anto tira nan afó. Sí, naturalmente mi tin un mensahe tambe pasobra e loke nos ta papia aki, naturalmente den pueblo no ta tur hende ta di akuerdo ku nos, ta nan libertat. Tin hende ku nos ta. Tin hende ku nos ta bisa ku Hulanda pa nan ta un pais sagrado. Korekto, korekto. M'a yega tende na un radio lokal kon un yu Kòrsou ta bisa, Hulanda ta mi mama. Mi por komprendé e típikonan aki, pero en todo kaso mi ke pidi nan, mi ke pidi nan, si nan ta stima Kòrsou di bèrdat, Pasobra un hende por ta stima un otro un pais mas tantu ku su propio pais. Si nan ta stima nan pais di bèrdat, rekonsiderá, para pensa un ratu, wak bo bisiña ku ta den nesesidat, ya. Aya na Hulanda tur hende tin nan steun ku nan kiko, ku nan kiko, nan ta biba, nan ta sobreviví. Pero aki no. Aki e onderstand trekker e wela tabata ta kobra onderstand, e yu ta kobra onderstand, e nieto tambe ta kobra onderstand. Bo tin ku kaba ku e kos ei, por sigui. Bo por sigui. Tur hende mester traha pa nan por gana nan pan di kada dia. Anto por fabor shownan bosan ku ta adorá Hulanda no por fabor nos ta permití bosan bira dje banda ei bini e banda aki di nos. Ta huntu nos tin ku hasi, ta huntu nos tin ku bai. E lo ta un kaminda sigur pa nos tur. Keremi ke ta mion pa nos ku e kaminda pa keda adorá Hulanda. No laga mi bai konta bosan e historia awor aki nan di nos antepasadonan ku nan a saka fe Afrika bin kuné na boto, esnan ku ta malu riba e boto e nan ta bent'é na laman, ora ku nan yega aki nan, nan ta maltratá. No laga mi bai konta bosan e historia ei. Nos antepasadonan ta pidi pa hustisia na e momentunan aki. Ya, den tempu ku nos biba, nan ta pidi hustisia, sanger a wòrdu deremá di nan. Mi no ta papia di Tula mes kon a bula su kabes fo'i su kurpa. Ya? Anto n'e momento aki ta momento ku nos tin ku bai para pa hustisia, pa nos antepasadonan por haña hustisia ku nan por sosegá na pas. Nos por duna, nos por, nos tin ku informá nos mes, tòg? Ke men si nos wak Boneiru, Boneiru ta tweede rangs burger. Pasobra tur e derecho, nan a papia ku hende di provinsia, ku gemeente, ku e kosnan ei, pero e derechonan di e boneriano no ta mesun kos ku esunnan hulandes. Pasobra Boneiru ta un kolonia. Ku otro palabra, kon nos por anhelá, kon nos por adorá un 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 pais ku no ke nos bon. Precies. Ku ta ku ta inhusto kontra di nos. Nos no por aseptá, nos no por aseptá esei. Hulanda ta konosí komo un pais ku ta wak pa su mes. Korekto. No ker no ker nada otro, Hulanda ta wak su propio interes. Anto awor a yega tempu kaminda nos awor ta bai wak nos propio interes. Nos no ta hasi nada malu. Pero nos wak e kos aki, Hulanda no ta wak ni interes di su propio siudadanonan. Awor kon bo ke pa e wak nos interes? Korekto, korekto. I i mi ta usa e mes ora e mesun ehèmpel atrobe no. Bo a sali for e kas di bo mama ku bo tata. Laga nos bisa Hulanda ta tabata nos mama ku tata, nos vaderland manera nos ta siña den geschiedenis, den historia. Pero Ta bira un dia ku abo tin ku sali afó tòg, abo tin ku bai para riba bo mes pia tòg. Pues, saliendo nos mester para riba nos mes pia. Ta simplemente si Kòrsou ke desaro si Kòrsou ke desaroyá komo pais ke krese ekonómikamente, Kòrsou mester bira parti di e mundu aki, e nan bisa e nètwèrk di e mundu aki. Den Reino nos ta keda isolá, anto Hulanda ta tene nos isolá. Sí, sí, sí. Ta p'esei nos ekonómikamente nos no por krese. Esei ta proba. Mi ke duna otro ehèmpel tambe riba e parti ku ku bo ta papiando ei. Hopi di nos antianonan òf yu Kòrsou ta den den deporte tops na Hulanda. Ora kosnan bon, ora Hulanda gana, Nederland. Hey, tur e, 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 e antianonan, ta yu ta, ta, ta hulandesnan ta. Sí, sí. Pero laga nan pifia. Manera, manera nos amigo a pifia, e no a gana e, e, e medaya, mm. el a bira mesora antiano. Sí. E antiano. Ken e nan ya atrobe ba mira mm. e, e, e discrepancia, e diferencia. Mm. Ku nan ke tene nan mes haltu i otronan abou. Anto kos si nos tin ku pone un paro ne. Pero no es eso, wak. Como ne? Ke men. Nos, si bo, bo tuma, bo mester den homber di deporte, beisbol. Tur e, tur e hendenan, eh, tur e boluntarionan, ku dia den, dia, dia afó, aña den, aña afó, ta train e muchanan fo'i den Little League bin ariba, ku ta bai meka haña éxito. Hulanda ta cuida hinca den su seleccion pa e bay gloria, pero Hulanda ta hinca sen den nos deporte. Bo ta con, sí, sí, correcto, correcto. Por lo menos bo digo maske um, bo por por lo menos nan por bisa bo sa kiko nos ta nos ta haci uso di nan atletanan nos ban hinca sen den nan deporte pa nan deporte bira mihó. Ora por lo menos bai invertí. Ora bo ora bo bisa bo sa mi ta hasi us mi tin un mi tin un aandeel den nan Korekto. Bo kosa? Den nan progreso, nan desaroyo. Korekto. Pero ni esei. Ni es korekto. I es mas, Wak kon aña den aña afó avionnan ku kuatershen di nos krèm di la krèm ta bai Hulanda pa bai studia, e muchanan ta bai studia, ora bo kere kuatershen ta bai, despues di kuater òf seis aña ku nan a kaba di studia nan ta bin bèk pa kontribuí na desaroyo di nos nos pais? No, mayoria di nan ta keda Hulanda, Hulanda ta brasa nan, laga nan por produci pa Hulanda sigui bai dilanti. Ami ta considera esey un inhusticia. Aunke, aunke ta nos mes falta tambe. Sí. Bon, nos por tin Un falta. parti ta nos mes falta. Pero nos tin cu habri nos wowo awor. Ok. A yega tempo Sí. nos habri nos wowo awor. Correcto. Nos mester di nos muchanan Correcto. pa nan tambe por contribui Ora- pa ora- nos pais sí. por para riba pia. Sí. Pero ora mester wak, mester, mester e parti ei nos mester ofrece nan oportunidad. Pasobra ki ta sosodé? Un mucha di Kòrsou ta kaba studia na Hulanda, e ta bin Kòrsou, tin be e tin ku pasa doló pa haña un trabou. Kaba un di Hulanda, un di Hulanda ta yega, un hulandes ta yega haña un trabou mesora. Bo manera? Sí, laga mi kumindá un par di hende kinan, Gilbert Espacia, bonochi, Francis Bouwman, Bernadette van Heel tambe, pabien mañan. Mi tin un un hende bisa ku e transmishon e transmishon via Radio Delta ta kai afó basta ratu. Ok. Danki Gilbert. Nos ta nos ta remedi'el mesora. Sí, ke men, aunke nos tempu tambe yega. Pa nos por terminá, mi ke duna Disrael un último palabra, despues Hubert. Wèl, asina ke nos lo sigui, nos lo sigui ku nos esfuersonan. Nos a bisa nos fundashon ta unu ku nos hopi fleksibel. Nos lo sigui ku nos, nos a pone nos metanan ku nos ke logra pa aki. Banda di traha riba pa nos haña kontesta di Nashonnan Uní, tambe nos ke bai saka un par di hendenan fo'i den hoki di deskonosí hasi nan hasi nan konosí na Kòrsou. Hendenan, ami ta konsidera nan heroenan ku a yuda nos ku nos proseso di dekolonisashon na Nashonnan Uní. Nos ke bai traha pa nos por honra nan, pa laga pueblo sera konosí ku nan, un proyekto nos ta bai bin kuné den e aña aki. Anto banda di esei nos ke manera di bisa nos ke buska pa nos haña e kontestanan di Nashonnan Uní. E ta nos kos, e ta komo metanan konkreto nos ta pone nos dilanti pa logra e aña aki. Despues nos ta sigui wak verder kon ta bai. Pero nos ta spera ku nos lo haña sosten di pueblo den e esfuersonan ku nos ta hasi i nos lo hasi nos bèst tambe pa informá pueblo mas tantu posibel riba e aktividatnan ku nos ta bezig ku nan. Amen, amen, amen. Hubert. Bueno, ami di mi parti mi ke bisa ku e proseso di emansipashon aki e no a kuminsá awor akinan ku Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat. Nos por kòrda bon bon ku tin hopi hende ku promé ku nos a traha riba e materia aki, di kual awe nochi mi keda laga nan tur komprondé ku nan konosementu i nan eksperensia ku nan tin den e área kinanan, nan nan laga nos bisa nan kontribushon tur pa e Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat nan ta balorá, nan ta wòrdu balorá i nos mester keda uní nos tur un respaldá otro pasobra ta e mesun meta nos tin. Ya, anto si tin otro fundashonnan òf hendenan ku ta sirbi di un otro forma, un ta nada, manera nan ta bisa. E tin diferente kaminda pa yega Roma, pero ta na Roma nos tin ku yega. Ya, anto ban sostené otro pasobra nos tur sa Kiko ta e meta? Nos tur sa ku nos tur ta stima Kòrsou, suma tur hende ku ta traha riba e kos kinan ta hendenan ku ta stima nan pais. I semper nos tin ku keda wak tambe nos rumannan, nos otro sinku rumannan, ya, pasobra si nos logra, Nan tambe logra. nan tambe a logra, ya. I mi ke pidi pa boso sostené nos fundashon, un fundashon dinámiko Ku manera bosan tur ta notando, nos ta bayendo dilanti i un petishon mi tin ta pa Parlamento di Kòrsou i Gobièrnu di Kòrsou, por fabor nos ta tin dos afsprak, un ku Komishon Emansipashon di Parlamento, nos a yega te na Parlamento, nan a bisa nos ku e reunion a para. Nos ke e reunion bek. Traha riba dje pa mas pronto ku ta posibel nos haña e reunion pa nos sinta ku bosnan. Partido MFK, partido PNP tambe nos a tin un afsprak ku nan pa reunion, tambe a para. Nos no tin problema pasobra nos ta komprondé situashon, pero por fabor yama e reunionnan bek pasobra ku. Nos tin algu masha profundo, fundamental ku nos ta atendiendo kuné aki ku ta toka tur, pero tur siudadano di Kòrsou. Bosnan komo representante di pueblo, bosnan tin ku skucha nos, por fabor. Ami no ta papia di por fabor, ta un derecho. Un derecho komo siudadano ku abo por trese bo punto di bista dilanti i pa nan por wak. Kòrda bon, ta representante di nos nan ta. Anto siendo representante nan tin ku skucha. Anto e ora nan no sa kiko ta representante. No ta nan tin ku disidí pa nos. Ta nos tin ku duna nan e e e e e e kuminda pa nan por kana. Anto si nos tin hurista, si nos tin abogado, si nos tin ekonomista, etsetera, ban pone tur hende huntu ku e nanishi den e mesun direkshon. Si nos no por hasi esaki, anto e ora nos no ta keda kla. Aki da mi ta yama bosnan danki, Disrael i Hubert, danki ku bosnan tabata akinan den e programa. Anytime ku si otronan ta ninga bosnan, aki tin un porta habrí. Anytime dal mi un call, nos ta pone un programa kaminda nos ta presentá tur e kosnan ku nos mester pa pueblo. Mi ta ku bosnan, bosnan ta ku mi. Anto nos tin ku sigui dal bai. Hopi danki. Kaminda pa libertat di nos pueblo nos tin ku buska. Pero atrobe mi ta bisa, basta nos ke hasi òf bai dilanti. Basta nos ta dispuesto pa hasi e kambionan pa bai dilanti. Basta nos ta komprometé nos mes pa e kondishonnan ku tin mará pa nos por logra e kaminda aki di bèrdat. Anto t'esei nos tin ku hasi. Amor pa otro, union bou di otro, sin agenda skondí, pero ku kara franko, onesto, ku un kurason na su lugá i mente na su lugá pa huntu nos por traha. Pasobra si nos no ta huntu, si nos no ta uní, nos ta kai chikí. Ke union ta hasi forsa. Anto tur hende. Abo ku ta skucha nos tur mester sa ku union ta hasi forsa i nos mester stòp di kritiká, stòp di manipulá, stòp di papia malu di otro, pero ban elogiá otro. Awor ki nos ta tende ku e balor ku nos ta bai duna hendenan den komunidat ku por ta Hopi hende no a tende di nan, pero esaki ta. Nan no ta den nos komunidat, nan ta di Nashonnan Uní. Ah, di, ah, oh, ah, ah, ma, ma komprende, ah, no, no, ma komprende, ma komprende. Hendenan di Nashonnan Uní. Pero nos hendenan tambe ta sabio. Nos hendenan tambe ta sabí. Ke men tur hende su pensamentu mester por bin dilanti, anto nos tin ku sinkronisá e pensamentunan ei pa yega na un pensamentu. I ta esei ta loke nos mester hasi pa nos por subi nos na Kòrsou aki. Anto manera mi ta usa tur ora, ora ki na kaba na final, ora nos pone tur nos pensamentunan, nos nos kosnan huntu, nos ta yega na un pueblo, un komunidat, un pais, un nashon ku yama Kòrsou. Anto ta esei ta loke nos mester yega n'e, un Kòrsou. Anto nos lo ta e ehèmpel pa otro paisnan. Nos tin hopi nashon aki riba, nashonalidat aki riba nan, si nos por uni tur Nos ta mira e, manera nos ta e kurason di mundu kaba, pero nos ta mira bira esun ku ta chikitu, pero ta duna e ehèmpel na henter mundu kiko mester hasi, kon mester hasi pa logra yega. Esei. Ke men danki Israel. Danki na abo pa e invitashon. Anto nos ke bisa bo ku nos ta para abrí pa anytime ku bo ke nos den bo programa, nos tin. No, no, ami e programa ta di bosnan. Esei mi, mi por bisa el e otro. E programa ta di bosnan. Ora bosnan sinti e gana ku ke trese mas informashon pa e pueblo, E programa ta habrí. Danki, mi honor. Ok? Ke men esei ta un, un no apuesto, un, un, un um, siguransa ku ami por duna, un garantia. Pasobra mi tambe ta eens pa nos mester yega na e kaminda pa libertat. E kambio berdadero ku nos mester logra yega, ta esei nos tin ku hasi. Oyentenan danki pa bosnan sintonia. Esun ultimo mi no sa como bisa nan, Gilbert Espacia, Francis Bouwman, Bernadette van Heel, Webe Koos, Herman Goilo y tur esunnan otro cu no a drenta cu semper t'ey. Danki pa bosnan sintonia y manera nos ta papia aki ta riba caminda di libertad nos mester ta. Anto no tin way back, ta dilanti so nos ke bai y nos mester bai. Ku e pas di Señor keda ku kada un di boso i nos lo ta bèk otro siman, djaweps anochi, shetor pa ochor, den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. I si bo ke share, bo por share ku bo amigunan i share tambe ku e gobernantenan ku abo ta kere ku bo konosé bon. Share! Laga nan sa Kon nos ta pensa i kon abo ta pensa, si abo ta dispuesto, si abo ta komprometé bo mes pa bo bai e kambio, pa logra e kambio berdadero aki na Kòrsou. Chau chau, te otro siman ku Dios su boluntat. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bèk Den bo programa Huug Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon.